Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya lanjut lebih jauh, Pak Bu, ero' kuta'nang ri katte ngaseng, kira-kira punna bicara Mangkasaraka, biasanya. Iya. Paham jaki bicara Mangkasara? Paham, jadi. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dzaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar udkhilal jannah faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala aidan, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum," ila akhir ayat. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man istaslama li qada'i wasbir ala bala'i waskur li ni'ma'i katabathu siddiqan wa ba'asahu Allahu yaumal qiyamati minas siddiqin. Wa lam yarda li qada'i wa lam yasbir ala bala'i wa lam yaskur li ni'ma'i fala yakhruju fi tahtis sama'i wal yatalubu rabban suwaya." Sadaqallahul adzim. Allahumma arhamna bil Qur'an wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah takziah yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, anne bangngia, Pak Bu, sukkuruki nakimuji ri Allah Ta'ala, teai karena niana ammoterang sari'battanta, keluargata, bija pammanakkanta, sehingga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sukkuruki ri Allah Ta'ala, oleh karena alhamdulillah anne bangngia, nia' ngaseng jaki' nasare Allah Ta'ala umuru' mala'bu, buku magassing nyawa masalewangang tanaleo' salibanra, sa'genna nia' ka'rapungang ri tampaka anne untu' anggauki nikana acara takziah. Mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini, insyaallah, a'jari paddoangangi ri ia tau natabaya musibah kamateang. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita kembali membicarakan masalah mati, Pak Bu, anne matea punna nibicara baji' ngasemmi gassinna. Kenapa? Karena mata sering menyaksikan, telinga sering mendengar bahwa di permukaan bumi ini, Pak Bu, tidak ada yang abadi, tidak ada yang kekal. Nakana Mangkasaraka, anne tallasaka ri tompo'na linoa, Pak Bu, tena tau mantang puli, nia' ngaseng wattunna. Apakah dia pejabat, ada batasnya. Apakah orang sehat, ada batasnya. Tau gassing, ya, kegagahan dan ketampanan dengan kecantikan itu punya batas, Pak Bu, di. Saya berikan contoh yang sederhana. Kira-kira nih bapak-bapak nih naik mempo nih bangngia nakana, "Ustaz, ri wattunna umurukku 20 taung sa'genna 25 taung, punna baja balla' batu, akkulle nangka' simenga ruassa." Nasaba' ngapai? Kekuatan masih oke. Tapi kira-kira apa punna ngalle maki umuru' siagang 70 taung? Angngapami kira-kira? Nakana, "Ustaz, tepo'mi aya, karotto'mi kulantu ka Esther Jos tidak berlaku lagi." Berarti kekuatan tidak abadi. Sama juga persoalan kecantikan, Bu, di, tapi ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini. Kira-kira, Bu, ri wattunta tau lolo umur 20 taung, 25 taung, nakana, "Ustaz, wattunna umurukku 20 taung, 25 taung, bayangkan rebutan laki-laki. 10 yang melamar, cuma satu yang menyangkut di hatiku." Bapakna tommi intu. Iya. Tapi kira-kira, Bu, punna ngalle maki umur 70 taung, angngapa maki? Nakana, "Ustaz, akkapurru'mi. Manna maki bara RDL kentara ji, apalagi punna bara pipa ja." Berarti kecantikan tidak abadi. Yang kedua, Pak Bu, di, kalau kita kembali membicarakan masalah mati, Pak Bu, mati itu ada dua macam. Ada kematian yang indah dan juga ada kematian yang payah. Nakana ustazka, ada kematian yang husnul khatimah dan su'ul khatimah. Kematian baji' siagang kematian cilaka. Mudah-mudahan anne almarhum insya Allah anggappai kematian baji'. Kira nikana kematian baji', Pak Bu, najelaskangi Allah Ta'ala lalang ri Al-Qur'an. Apa nakana Allah Ta'ala? Innalladzina, sitojeng-tojenna ia tau, qalu, angkananga, "Rabbunallah, Karaengku nakke Allata'ala, summa istaqamu." Nampa tojeng-tojeng nagaukang passuroanna Allata'ala ri wattunna tallasa' ri tompo'na linoa. Rajengi sambayang, rajengi puasa, bajiki ri paranna tau, nakana Allata'ala, "Anne tau kammaya punna sallang ri labattu mate ri ia, nipaturungi malaekaka mae ri ia untu' ambisiki angkana, 'Alla takhafu, teako mallaki mate. Wala tahzanu, dan janganlah kamu berdukacita. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, tapi gembiralah engkau bil jannati, dengan surga yang telah dijanjikan kepadamu.'" Iaminne jaminanna Allata'ala, Pak Bu, punna nigaukang passuroanna Allata'ala. Antekamma carana, Pak Bu, nakkulle nigappa nikanaya kamateang baji'? Nakkulle nigappa kamateang baji', Pak Bu, ri wattunta tallasa' ri tompo'na anne linoa, kibajiki ibadata. Kibajiki panggaukanta mange ri paranta tau, punna ero' kigappa nikanaya kamateang baji'. Ka punna bajiki antu ri taua, Pak Budi, nia' acara kamma anne, jai tau ambattuiki. Iya, baji'na tong antu punna nia' tau acara-acara kamma anne di, nampa nia' ngaseng bija pammanakang battu. Ngapa nakamma? Ka bajiki ri wattunta tallasa' ri tompo'na linoa. Iya, bajiki tau sipa'-sipa'na ri wattunna tallasa' ri tompo'na linoa. Jari punna tau mateki, natimporoki taua. Napi sallang niomongkang antu ri masigika angkana ammoterangi deng anu, pasti taua sedih. Ngapa nakamma? Karena dia orang baik. Tau baji' ri wattunna tallasa' ri tompo'na linoa. Ingka punna tau kodi panggaukanna, nilangngere' mate, ammotere' bendeng anu, apa nakana, "Alhamdulillah, a'baya tommi intu jangang." Katenami. Nasaba' ngapai tau kodi panggaukanna? Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jelas, Pak Bu, dalam Al-Quran bahwa semua manusia pasti akan menghadapi yang namanya mati. Semua manusia pasti akan merasakan yang namanya mati. Mati ngeri dibenci tapi pasti. Nakana Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Semua yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya mati. Ri aya' maraenga nakana Allah Ta'ala, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Nakana Allah Ta'ala, "Kanangi Muhammad angkana antu matea labattu ri kau manna kere-kereko mae nia'." Jari manna taua kere-kere mae nia', punna a'jala nasare bombang tamparang nia' ngaseng pakkuburang. Iami nakke nasakanaku ri parangku Islam kanaya, Pak Bu, sebelum tenanapa nabattu matea ri katte, kibaji' laloi panggaukanta. Nasaba' ngapai? Ikatte tallasa' ri tompo'na linoa, Pak Bu, nasotengki Allata'ala. Apa nigaukang selama tallasatta ri tompo'na linoa, nacataki Allata'ala ri allo kiamaka, namassing kicini' apa le'baka nipanggaukangang. Inai kana Allata'ala. Nakke riolo anjo ri pa'rasangangku, Pak Bu, ri Kabupaten Takalar, Kecamatan Galesong Selatan, Desa Bintang. Punna tau mate nakke ri kampongku, tena tala ceramah. Apa nagaukang tau toata ri tau mate? Ammaca-maca di kitta' tulu kiama'. Artinya menceritakan tanda-tanda hari kiamat. Tapi jai tau sadar. Tena tala ceramah tulu kiama' nibaca, tapi jai tau sadar. Angngapa naisseng kana apa nigaukang nacataki Allata'ala? Kan itu biasa nabaca-baca tau toata ri punna tau mate, apa nakana? Yauma ri allo taqumu ammintinnamo sallang as-sa'atu allo kiamaka, yauma idzin ri anjo alloa yahsaru rugi ngasemmi al-mubtiluna tu teaya appilangngerika. Nakana Allata'ala, "Kullu tungga-tunggala' ummati rupatau tudua lanikioki sallang ila mange kitabiha poro antarimai kitta' catatang amala'na." Nakana Allata'ala, "Al-yauma anne alloa tujzauna lakubalasa' mako kinnang ma kuntum apa niaka ta'maluna nugaukang." Nakana Allata'ala, "Hadza iami anne kitabuna kittakku yantiku ansoro cataki alaikum ri kau kennang inna sitojeng-tojenna." Nakana Allata'ala, "Kunna inakke nastansihu ansoro cataki ma kuntum apa niaka ta'maluna nugaukang." Berarti apa nigaukang, Pak Bu, nacataki Allata'ala. Yang kedua, parallu gasseng, Pak Budi. Ri allo kiamaka antu, Pak Bu, ruaji tampa'. Punna upakki suruga, punna cilakaki naraka. Tena kunni pasingkamma ri lino, Pak Bu, siagang ri ahera'. Punna ri lino kulle tau lari. Bambala' kanre ri parasanganta, boy petugaska, kulle lanna ri Takalara'. Nakke petugas ri Takalara', nakke je'ne' pong, ternyata bikammarang kana aku bebas. Ri allo kiamaka tena. Suruga naraka. Kemae lanipole tau tallasa' ri tompo'na linoa sarre umuru' 50 taung, 60 taung, tapi tena gaukang passuroanna Allata'ala kodi ri paranna tau, ri allo kiamaka maraeng tampa'na. Sebaliknya, tau tallasa' ri tompo'na linoa sarre umuru' 50 taung, 60 taung, tapi nagaukangi passuroanna Allata'ala baji' ri paranna tau maraeng toi tampa'na. Kemae lanipole tau tallasa' ri tompo'na linoa nampa tea pilangngeri. Anne kananna Allata'ala biasa nabaca-baca tau toata ri rupa tau mate, apa nakana? Wasiqa naniimbamo alladzina ia tau kafaru tu teaya pilangngeri ila mange jahannama ri naraka jahannama zumara anrumbungang. Hatta sa'genna idza punna ja'uha battumo mange ri naraka futihat nisungkeammi abwabuha timunganna. Wa qala nanikanamo lahum ri ke'nanga khazanatuha pajagana naraka angkana, "Alam apaka tena ya'tikum nabattu ri kau ke'nang rusulun suroku minkum battu ri kau ke'nang yatluna poro ambacangko alaikum ikau ayati aya'na rabbikum karaennu wa yundirunakum sagantina kalebba ampakaingakko liqa'a ri passibuntulannu yaumikum allonnu hadza anjo allo kiamaka." Nakanamo tulantamaka ri naraka, "Bal malahan battuji ri nakke parentana Allata'ala, sambayang, puasana, sakka', pittara, hajjina, ingka nakke tena memang todong nakuero' appilangngeri." Nakanamo pajagana naraka, "Punna kammantu padeng, qila dahulu antama' mako abwaba ri timunganna jahannama naraka jahannam. Fabi'sa gansi kodi-kodina mintu maswan tampa'na al-mutakabbirina tu teaya appilangngeri." Iamintu nakke nasaka kana-kanaku ri parangku Islam, assambayang memang mako sari'battang ri gentengang tallasa'nu, mateko sallanna nusassala' kalennu. Kana-kana Allata'ala, walau sagang ka'de'ji naung toro' nuciniki, iami antu al-mujrimuna tu teaya appilangngeri. Nakisu napadundui sallang ru'usihim rupanna ri dallekanna karaenna, nampa nakana, "Rabbana, e Karaengku, absarna kucini' ngasemmi Karaeng panggaukangku, wa sami'na kulangngere' ngasemmi sa'ra-sa'rangku. Farji'na kipoterang ma' Karaeng assulu' ri lino na'malaku panggaukang sholihan kabajikang, na punna kipoteranga' Karaeng inna mu'minuna inakkemi paling appilangngeri." Ingka nakana tutoata sassa' lalanga tunggunna ana', tena memang nariala ri boko tompi manjina mappilannassi. Ka ikau ri wattunnu tallasa' ri tompo'na linoa, punna nisuroko sambayang kanukana jari katte ikau sambayang kau antama' ri suruga, ingka kukana tong ikau tassambayang kau antama' ri naraka. Makanya, Pak, Bu, sebelum tenanapa nabattu mate ri katte, marilah kita selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminne penyesalanna tau tallasa' ri tompo'na baca pilangngeri. Ya, punna tuli kiama'ji nipunto maraeng tongi. Ini juga termasuk penyesalan bagi orang-orang yang tidak mau taat kepada Allah. Apa nakana tuli kiama'ji nipuntoa? Wa tubu. Nyawa yang berbicara. Nyawaya pau, Pak, Bu. Nana pauang. Kabus negeri batangkalea napauang. Apa nakana nyawaya? Apa memang kakukana tubu, kakukana memang tonjari kau tubu, asseng memang ri lino ri gentengang tallasa'nu. Mateko sallang nanusassala' kalennu, solengko sallang natassala pa'mai'nu. Tanuassengami antu janjinnu ri karaennu, tamatappa'numi antu ri kananna tu panritaya, tamangngalleang mako antu pappasanna awallia. Nanipadongko'mo bulekang pa'dongkokanna, naniangka'mo itubu nilema-lema nipanaung ri kale'bonna niunjuru' ammuluara andallekangi ka'baya. Nipanaung tommi papang pammanjenganna. Nisorongi tommi naung butta ri karimbua'na, nilamungi tommi mesang ri ulu ri bangkenna. Nitiriki tommi je'ne' ri bumbung buttana. Niparangkakki tommi bunga ri tompo'na kuburu'na, nikio' tommi Puang Guru ambacangi talakkinna. Nameramo angkana, "O Karaeng, mate tojemma' anne paleng natakugappaya rurunganna lamatea." Nia'mi Mungkar wa Nakirong ansesei buttaya kamma gunturu' sa'ranna, kamma kila' ta'bebena ansoeangi palu-palu siagang 70 sulapa'na. Na nakanamo i Mungkar wa Nakirong, "O tu beru mate, o tu beru naung butta, ambangung sipolong mako nai' sapomi lawa'-lawaka ri rupannu, to bara' tommi topea ri barambannu. Nakukusesseng mako anne ri butta katinroannu. Nakukuta'nang mako anne ri papang pammanjengannu." Na nakanamo i Mungkar wa Nakirong, "Man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma kibilatuka, ma ikhwanuka, ma sanna' dudui tu rereku." Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pak Bu, kira-kira terlalu serius gini? Biasa antu punna mae tau pilangngeri ceramah, ianjo napilangngeri tau sa'ring bacana pakakkala'. Iya, jadi punna sampai nakuta'nang kana ngapai ceramah injo, nakana heba'na sanna' bacana pakakkala'. Sanggenna ceramah tau 10 tahun tidak ada perubahan dalam diri kita. Kenapa saya ketawa? Iya, saya pakakkala' niboya. Jari ceramah tau 10 tahun tidak ada perubahan. Lanri batangkalia. Artinya hikmah yang kita ambil. Iya. Nah, hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam ayat yang saya bacakan tadi, Pak Bu, yang perlu kita garis bawahi atau yang perlu kita renungkan yaitu alladzi khalaqal mauta wal hayata. Anne ayat, Pak Bu, massing paralluaki nawa-nawa tallasa' ri tompo'na linoa, iamintu alladzi khalaqal mauta wal hayata. Lanri napa'jarina jaka ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala tallasa' kammayatompa matea. Ka punna massing ammempo-mempoki di, nampa massing akkuta'nangki ri kalenta. Angkana angngapami kira-kira kajarianna tau tallasa' ri tompo'na linoa, ka tena tojengi Allata'ala nanapa'jari nikanaya mate. Mulai battu rumanna Nabi Adam, sanggenna kamma-kamma tena pakamateki Allata'ala. Sangngija bawang tanilassukang assulu'. Sanggenna tane lompo tau lolo, tau rungka le'ba' nipa'bunting siba' manakkang mintu namatoang. Kira-kira punna 10ki sari'battang nampa mana 1 taungki. Kira saki nawa-nawa. 10 taungki le'ba' nipa'bunting berarti sibilangngammi bonena ballaka. Jari punna 20 taungmi le'ba' nipa'bunting nampa mana 1 taungki, berarti 200mi bonena ballaka. Nampa tena pakamateki Allata'ala. Jari punna balla' kamma anjo lompona, kira-kira rassina pakamma tau toa. Laniapa ngaseng tau toaya? Lanibalukang tala taralle, lanipassareang tala niero' angngalle. Ngalleki tau toa mae ri pasara balukang punna bari'basaki balukang 2500 balukangang, tapi ka tau naballi. Napi sibilangngang taung anjo, sibilangngang umuru' anjo. Jari kira-kira ngallea 300 taung niapa mami kira-kira, nibari' ami galli. Akkadangkanga, nibari' ami jarang-jarang. Bisa saja terjadi hal yang seperti itu. Nakana Allata'ala ri Qur'anga, Pak Bu, "Fa asa an takrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira." Gassingi mase're masalah, Pak Bu, tena ningngeka ada pambajikinna, contohna nikana mate. Karena tena tojeng Allata'ala napa'jari nikana mate, sitanga mate ri pangurusu tau-tau bari'basa' karueng. Iya. Nah, punna motereki bicara mate, Pak Bu, kalau kita kembali membicarakan masalah mati, Pak Bu, mati itu tidak seperti buah pisang, malah seperti buah kelapa. Anjo matea, Pak Bu, tena kamma rapponna antu angkana tau-tau punna nita'bang. Ingka punna kucinika matea, kamateang tu kamma le'ba'ji model rapponna kalukua. Kucinika sa kalukua, Pak Bu, ca'di-ca'di kalongkong, sala-sala toa kalotoro' ammattu ngaseng. Iyanna pulang tau informasi na tau mate ana' lolo. Nia' tau mate tau lolo, nia' tau mate tau rungka, nia' tau mate bunting bere, nia' tau mate tau toa, kamma le'ba' rapponna kalukua. Yang kedua, Pak Bu, anjo matea tekatte pataero', nia' pataero' ero'na Allata'ala. Ka kadang-kadang tau mate katte pataero', sepakat maki kana injo mange tau toaya alle nyawana. Artinya orang tua yang sudah tidak bisa lagi dipergunakan tenaganya. Ka biasa nakke kupau, Pak Bu, di. Punna nakke lanikuta'nang persoalan matea, manna bambala' modeng ri punna nakke nikuta'nang, jangan dulu dicabut nyawanya. Kenapa? Masih bisa dipergunakan tenaganya. Kamma tongi kana tau lolo, anjo tau lolo ri mana ba'bala' mamo taua pilangngeri punna nikuta'nang, jangan dulu dicabut nyawanya. Kenapa? Masih bisa dipergunakan tenaganya. Ero' kanjeng buttina, Pak Budi. Anjo ana' mudaya anrinni manna teka ba'bala' tena pilangngeri punna pa'buntingang kunisuro lampa ngerang undangang, ninjo baji'na. Ana' tau lolo kamma tonji manna teka ba'bala'na se're tau lolo punna nia' pa'buntingang kunisuro jemput tamu, ninjo baji'na. Tapi sebaliknya, manna anteka baji'na se're baine, baine pammuda ruttunna tau lolo tewakkang pilisi'na lere tallu kallonna, punna ngalle umuru 9 taung nia' pa'buntingang kere-kere na ana' muda rukkaneng tau toa 9 umuru'na. Kana muda itu punna tau toa siganna jana sana jana sanna. Punna teai pilisi'na la'busu' banna boncoro'. Mingka punna tau lolo, nikedokangnya baunna canda. Kamma tonji se're baine, manna ante baji'na se're baine punna ngalle umuru 9 taung nia' pa'buntingang nisuro jemput tamu, tena mo berlaku. Ka toana lagi napikkiri antama'. Kira-kira lamaimi nyore, na mate antama' gede, sai ma'lampir angngalle toana. Bisa saja terjadi hal yang seperti itu. Iamintu kamma-kamma nakucini' peristiwa, na boleh segala tolo punna bicara mate tau seng toto itu janjang virus. Kamma kana tau seng toto lo mate. Menurut fakta dan kenyataan, survei membuktikan lebih banyak anak muda mate lukua daripada orang tua. Jayangi kamma-kamma anak muda mate lukua daripada tau tua. Ngapa nakamma kan rata-rata yang pergi rekreasi anak muda. Langkar na langkar informasi karena tau tua 9 umur tiap minggu lampa rekreasi. Ka punna tau toa anre 9 umuru apa tiap minggu lampa rekreasi ka tau toa laleng, nakimapa tarangkang-rangkang ri agang. Nakke usahakan aku diperangko Islam karena bapuna langngere tau mate tiap minggu herangi. Ikana mae bo innalillahi wa inna ilaihi raji'un, jawaban yang paling tepat. Kita tahu kamma-kamma dipolang tau mate herang. Kamma di barang baine kana ustaz, ikatte nuwaccaramo kana ngapa nakana herang kunjani tu matea. Kuana ngapa niherang kamma nakana ustaz. Anjo kodong ibu bari' basa'na kujinji mae pasara'. Angngapa naseng nale'ba' lohoro' ripaung kana mate? Kuana, "Oe, kalau terjadi hal yang seperti itu, itu persoalan biasa. Yang tidak biasa punna karo le'ba' nitarang bari' basa'na mange pasara', itu tidak pernah tidak biasa itu yang begitu." Jadi punna tau battu ja pasara' mate, jadi parallu herang. Iya, tau mateji, tau beru mateji nampa bawa name pasara', injo herangki. Pamatea kamma-kamma nibuka rupa-rupa kamma-kamma nikamateang kilangngere'. Kibacami ri koranga, kicini'mi televisia, baca rupa-rupa kamma-kamma nikamateang. Nia' tau garring namate, nia' tau silappo namate. Jai masalah. Percaya atau tidak, Pak Bu, beru-beru acara mataseri je'ne' pondoro' pinda pasara' kana-kana ustaz. Anne katte nia' tau mate kodong bayangka punna pi'ruja namate. Appi'ruja namate, waranga punna sarringka punna pi'ruja namate, kana ustaz, pabbalu' bere' napi'ruja ri te'ba. Jari mateang sahabatji. Jai kamma-kamma informasi ri gappa tekatte pacara matasseya. Kipercaya atau tena kipercayai, beru-beru terjadi di Anton Sakura, andi tondok samping kuburang. Punna ciniki masalah ini kana tena tonji pa namaling-maling malakal maut. Ngapa tena maling-maling malakal maut? Bayangkan pada bunting beru nialle nyawana pengantin baru. Nialle nyawana. Majai bunting tong apa bunting beru nialle? Nakana sa'deki macaritana informasinya kulangngere' kammanne bukan caritang tonja. Anjo ana' mudaya 27 umuru'na. A'nikka siagang baine 77. Angngapa lingu-lingu kamma natoa, mate na lingu-lingu ana' mudaya. Anne tau-tau bebbenea memang toami tapi kalumanynyang jai barang-baranna. Ana' mudaya pikkirana kana passala nakke tau manikkai, punna mate nakke ngaseng barang-baranna. Terjadi pernikahan, tena pikkiri toana nanikkai anne bainea. Menurut informasi kulangngereka, muko le'ba'ni pa'bunting anjo baine, pa'nikka anjo bunting bura'ne kodong. Malam pertamana muko ri bari' nia' bandera ke budalekang balla'na ta'bangki taua. Nakana anjo motena kada bunting berua, bura' bainenna, ternyata bura'nenna mate. Bura'nenna mate. Kuana ngapa nakkulle bura'nenna mate, na bainenna 77? Nakana, "Pak Ustaz, anjo bunting bura'nea kodong malam pertamana bengkang racunang." Kuana, "Keracunan apa?" Nakana, "Keracunan susu kadaluarsa." Wallahu a'lam, kamma tojeng nakke nicarita anja. Kiranya mateang sahaba'ji, Bapak, sahaba' intu matea. Jari katte ngaseng na bangngia pole kapilangngeri, sanging cama jaki, sanging calon mate jaki. Mudah-mudahan katte riolo kana kilatassia. Sisa kamma-kamma niboya sastra. Yakingki Pak Budi, angkana anne tallasaka ri tompo'na linoa, lanitongkoki siagang a'jala kamateang. Artinya akhir kehidupan kita ditutup dengan kematian. Dan mati itu apabila sudah sampai saatnya, rela atau tidak rela, mau atau tidak mau, muda atau tua, sakit atau sehat, kaya atau miskin, rakyat atau pejabat. Apabila ajal sudah tiba, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa dimundurkan barang sesaat pun. Nakana Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Punna battu majallaka matenta se're-se're tau, takkulle nipamaju, takkulle nipamunduru'mi. Sanggenna nipakalangngere' se're saat accarita, mengangkat satu kisah, kisahna kammanne pa'bua. Injo kulangngereka. Nia' tau le'ba' mempo-mempo ri balla'na, dalleka pala'-pala'na kammana anne, nibattui ri toana. Antamaki toana barisallang, "Assalamualaikum." Nakana patanna balla', "Waalaikumsalam." Antamaki mae, Pa'. Antama' tommi injo kodong toanaya. Sallo-sallo mempo injo toananna, kuta'nangi patanna balla', nakana, "Pa', inaiki antu? Sallokumo nia' mantang ri parasangangku, nia'ma 70 taung, na tena bakke kucini' mae ri ballakku, apa antu jama-jamanta, apaki mae?" Nakanamo injo toananna, "Oe, inakke anne jama-jamangku, inakke nautus Allata'ala mae anrinni, inakke anne malakal maut nautus Allata'ala untuk mencabuki nyawanu. Punna kuciniki anne kitta' catatangku, arennu paling rate dudu. Apa nakana anjo patanna balla', "Ipura paeng tirata kammana, ikali sallo toma mantara tompo'na linoa." Tapi sebelum tena pole nyawaku, malakal maut nakana anjo patanna balla', "Sare kesempatan manarroja mani untu' panggaukang gau' baji'. Barang antekamma kammana kulle tong gappa kamateang baji'." Apa nagaukang patanna balla'? Natuani malakal maut. Nasare kanre, nasare kopi, sare kanre Jawa. Cuma anne patanna balla', iya nasareti malakal maut. Aja nia' bambana kopinna nasare obat tidur dosis tinggi. Le'baki nainung malakal maut anjo kopia, tasselaki matanna. Tasselaki matanna malakal maut. Tasselaki matanna malakal maut, apa nagaukang patanna balla'? Manna to malakal maut, oh, ternyata tinro tojeng. Apa nagaukang anjo patanna balla'? Naciniki arenna rate, karena naciniki arenna rate, nahapusi, napalesso' rua dudu. Karena punna rua dudu terlambaki mate. Ambangi malakal maut, apa nakana patanna balla', nakana, "Jaino ballakku mange inni, jaino parasangku mange, nampa nia' ballakku mange inni, baji' kamma patanna balla'." Natuana anggappa tinro poi, jari kamma-kammaya anne, karena kabajikannu kusareko bonus. Ri kamma-kammaya tena kualle rate dua, rua dudu lakualle. Jari sangkammai. Jari mani pole antu punna le'baki katte mantong tena kulle. Jari anne matea kan arisan ji, arisan anne matea, inai nigocca nomoro'na assulu', iamintu. Iya, anjo arisan kammana ri boko pasti sumpae tonji nomoroka. Jari sangkamma le'ba' intu arisan nikanaya kamateang. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini parallu sadar, Pak Budi, sebelum tenapa nabattu mate ri katte. Ngapa naki parallu sadar? Parallu kiasseng, Pak Bu. Ikatte tallasa' ri tompo'na linoa, Pak Bu, umurutta rata-rata 50, 60 tahun. Punna kulangngere' sumpaeng almarhum, di, tenapa narapiki umuru'na Na'bia. Siapa umuru'na sumpaeng anjo, Pak, tamatea di? 52. Coba bayangkan, Pak, 52. Na'bita ammoterang ri kalompoanna Allata'ala umuru'na 63 taunna mate. Jari umma'na Nabi Muhammad rata-rata 50, 60 tahun. Tena kamma na'bi-na'bi rioloa, la'bu-la'bu ngaseng umuru'na, na'bi-na'bi rioloa la'bu ngaseng umuru'na. Saya berikan contoh. Seperti umurnya Nabi Adam. Umurnya Nabi Adam pirang taung? Menurut sejarah yang pernah saya baca, Pak Bu, umurnya Nabi Adam kurang lebih 1000 tahun. Nabi Adam umurnya kurang lebih 1000 tahun, tapi wajar Nabi Adam 1000 tahun. Kenapa? Karena sanjojo tinggina siagang sangkara'na. Siapa tinggi Nabi Adam? Menurut sejarah yang pernah saya baca, Pak Bu, tingginya Nabi Adam kurang lebih 20 meter sangkara'na appa'. Wajar 1000 tahun. Nabi Ibrahim pirang taung umuru'na? Teami umur Nabi Ibrahim bicara. Ikatte anatta, Pak Budi, punna ngalle umuru 13 taung nisunna'mi. Nabi Ibrahim nisunna' umuru'na siagang 75 taung. Coba bayangkan na'bi-na'bi rioloa. La'bu-la'bu ngaseng umuru'na. Nabi Nuh pirang taung umuru'na? Jangankan umurnya kita mau bicarakan Nabi Nuh. Dakwahnya saja Nabi Nuh, Pak Bu, berdasarkan Al-Quran dalam surah 90, surah berapa itu? 97, la'bi 1000 taung umuru'na. Iya, la'bi 1000 taung. Bayangkan minjo, surah Al-Ankabut. Nabi Nuh umuru'na dalam surah Al-Ankabut itu 950 tahun berdakwah. Jari umurna siapa? Kurang lebih 1000 taung. Jari memang tu na'bi-na'bi la'bu-la'bu ngaseng umuru'na. Iami lagi parallu sadar, Pak Budi, sebelum tenapa nabattu mate ri katte. Ingka memang anjo, Pak Budi, punna motereki massing annawa-nawa anjo assala' kajariatta, memang siratangki sadar. Siratangki u'rangi ri Karaeng Allata'ala, saba' ngapai? Karena talaji pa'jariki. Dari battanna anrong, teai battang pa'jari, gassing battang mole teai, Pak Bu. Ka tena antu rupa tau kulle pa'rupa tau. Yang kedua, parallu gassing, Pak Bu, ikatte ngaseng nia' pilangngeri ri bangngia, assalatta battu ri je'ne' siattingi napa'jari Allata'ala. Kita semua ini berasal dari air yang paling hina, diproses dalam rahim ibu kita 120 hari, baru sempurna kejadian kita. Jari sibilangngang pintu 20 allona, naproses Allata'ala je'ne' siatting nibolika, nampa sempurna kajarianta. Jari tena battang mole, gassing battang mole teai. Ka tena antu rupa tau kulle pa'rupa tau, kadang-kadang rupa tau kulle pa'rupa tau. Appore-pore modelki taua, appore-pore modelki. Ingka ngaseng antu kana rupa tau pa'rupa tau, kadang-kadang rupa tau kulle pa'rupa tau. Tenamo tau maki cini' tau lolo po'nya. Tenamo tau lolo donggo, tenamo tau lolo pese', mancung ngasemmi. Nawi toi nasseng angkana tau lolo punna mancung, ka'jalaki balinna punna po'nya lamur-lamur tong. Tena tau punna ma'jari Karaeng Allata'ala, tena kipercayai. Anatta maki perhatikan, Pak Bu, tena maki bela anatta tau maki perhatikan. Anatta jinne, rua sari'battang, anak pertamata tikus, tinggi kurus. Anak kedua, bocco, bodo-bodo co'mo. Yo, wattu apa napa'jari Karaeng Allata'ala. Le'baki napa'jari Karaeng Allata'ala battanna amo napassu'su ri tompo'na lino, ngaseng mintu mempo-mempo. Anjari tanda kuasanna Allata'ala, naingkana Allata'ala. Apa nakana Allata'ala? Wallahu, Karaeng Allata'ala ji antu, akhrajakum, ampasulu'ko ke'nang, min butuni, battu ri battanna, ummahatikum, amma'nu, la ta'lamuna syai'a, tena apa-apa nuerang. Jari katte napabassala battang dasar, tena tong ero pakkalumanynyang, assala-salarang ngaseng jaki. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menitipkan kepada kita tiga hal. Yang pertama, wa ja'ala lakumus sam'a, pallangngere'. Yang kedua, wal absar, paccini'. Yang ketiga, wal afaidati, hati. Tujuanna apa? Tena maraeng la'allakum tasykurun. Mudah-mudahan massannekang syukurni mappasarina Allah Ta'ala. Nasaba' punna syukurni mappasarina Allah Ta'ala, apa bukan Allah Ta'ala janjinna ri katte? Apa janjinna Allah Ta'ala? Nakana Allah Ta'ala ri Qur'anga, "La in syakartum la azidannakum." Punna nusyukurni mappasariku nakke tambai dalle'nu. Punna Karaeng Allah Ta'ala janji, "Innaka la tukhliful mi'ad," tidak pernah menyalahi dari janjinya. Maka punna ri narekeng ni mappasarina Allah Ta'ala busana jaina. Sanggenna nakana Allah Ta'ala ri Qur'anga, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jikalau kalian mau mencoba menghitung-hitung nikmatku, maka pasti kalian tidak dapat menghitungnya. Bahkan dalam surat Luqman lebih jelas. Apa nakana Allah Ta'ala? "Walau anna ma fil ardi." Kande angkana apa nia' lalanna anne buttaku, nakana Allah Ta'ala, "Min syajaratin," battu ri poko'-poko' attimboro tompo'na anne buttaku, "aqlamun," nupatulisi. "Wal bahru," siagang je'ne' tamparang, "yamudduhu," nupare' dawa', "min ba'dihi," nampa nutambai pole a'bahuru intuju tamparang. Nakana Allah Ta'ala, "Ma nafidat kalimatullah," mannassa tena antu nala'busu' nurekeng ni'ma passarina Allah Ta'ala. Pammatei ni'ma passarina Allah Ta'ala, cuma kita tidak bersyukur. Tapi alhamdulillah, anne bangngia termasuk yang syukurnya passarina Allah Ta'ala, karena battu tampa' antu appilangngeri ceramah agama. Mingka memang antu Pak Budi, nakke manna ke mae ceramah bicara kamma, jangkana punna antu agama nibicara memang beda punna nikana paccini'-cinikang. Punna nikana orkes akkarena, lettong akkarena, atahi tau pilangngeri. Akkulle tau tahang ammenteng dallekanna lettong anjo tette' 7 ri kosong tette' 10 ri bangngia. Nikana orkes. Apalagi budang orkes kan rata-rata bagianna model palopo, model pacalleda, model pasumo. Nakana, "Ustaz, apa nikana model palopo?" Kukana, "Eh, pamer lubang pocci." Apa nikana model pacalleda? Pamer celana dalam. Apa nikana model pasumo? Pamer susu monto. Tapi nikana budaya. Totoya lagi natahang pilangngeri punna nikana paccini'-cinikang. Injo punna nikana agama nibicara, tettere tau tanggala, tettere ta'do'do, nikana agama. Iya. Ngapa nakubicara kamma, Bu? Karena saya sudah berulang-ulang kali tertipu. Na tena ana' sanging tau lompo. Nampa sallang tassampulo mani' antu dallekanna mado-mado niseng. Nampa terus mako ceramah. Pada gara-gara ceramahku nangalangngere', sikalingna kuperhatikang, kuperhatikang, ika tau bebe. Tasseleng matana ceramah. Iya. Padahal punna nipikkiri, Bu, di, anre nitobara' tappa kammaya, Bu, parallu sipappagae nikana kabajikang, sipisangka nikana gau' kodi. Iya, nakke pola apa ceramah tasseko pasangi parangku bura'-bura'ne kane pa, ikatte anjo bura'nea di. Punna lampaki pilangngeri ceramah, kira lalu bainenta. Iya memang tong antu baine paling parallu niceramai. Angngapa nakana baine paling parallu niceramai? Tau baine paling sanna' dosana. Mingka baine anri-anri tau baine baji' ngaseng, alhamdulillah. Angngapa nakana baine paling sanna' dosana? Tena pada kulle bangkappa tukang gosip, mereka bura'-bura'ne, sa'ing baine. Nampa tu garring baine jenis apa namanya ri puasa sodang, tena pada busa, punna busa sing bibiri'na. Alangkah lebih terbiar sengkudina. Yang kedua, nia' mantong kamma-kamma anne kucini' baine maraeng model lamari bura'nenna, punna tonri tau baine baji' ngaseng ri bura'nenna. Anjo ri balla kucini' bura'nenna, kodong gassing tau baine baji' baine tanja lamari bura'nenna, kodong punna kapa'-kapala' dompe'na bura'nenna. Mingka punna tipi-tipi dompe'na bura'nenna, anjo bibiri'na ri kanre narra cangu-canguna. Iya ngasemmi inni baine parallu ceramah. Anggappa-gappa di bura'nenna, alhamdulillah, accahaya toja rupanna. Mingka punna tipi-tipi dompe'na bura'nenna, kodong manta lagi tinro, nagassing nipalalami ana'mo napake tinro, nampa sakkulu' memang. Nakaleng tu napakku. Angngapa kanjo kamma-kamma inni punna jai bura'ne bura' selingkuh pantara'? Jai kamma-kamma inni bura'ne bura' selingkuh pantara', modele'nu kau bibina salari balla'. Kanjo kamma-kamma inni kucini' bibina sipa' gas, batu tena kamma ngaseng. Iya pasanna ero' mode punna mange ri pestaya, mange ri acaraya. Na'bia tena kamma jero'na, punna kana bia, Bu. Punna lamami kattinro, Bu, ammode maki. Punna parallu maki merah pipi, lipstik, harum-haruman. Supaya anjo bapa'na kituruski ri boko. Kamma naung tau kana cinna ri kau, jallaki ri kau, punna sakkulu' punna urusamia, dalam ri boko. Terus terang, Bu, kucaritangki di. Anne, Bu, akhir 2015 menuju ke 2016, punna tena nakirawati kalenta, tena nakiservis kalenta, nalacciki taua. Nalacciki taua. Ngapa nakubicara kamma? Ka nia' matoa kamma-kamma nakucini' kana bura'ne Portugal. Misalnya bura'ne Portugal, bura'ne Portugal orang tua galitere. Apalagi punna nikana bura'ne gantole, gabung orang tua lale. Apalagi punna nikana STNK sudah tua nakal kembali. Tapi berbahaya lagi punna nikana laki-laki legenda. Sing laki legenda, laki-laki kita janda. Apalagi punna sampai balla' baine rojali, rombongan janda liar. Tapi rata-rata alhamdulillah baik ngaseng. Iya. Makanya Pak Budi, kita selalu mempergunakan pendengaran kita untuk selalu mendengarkan yang, ya, kalimat-kalimat yang baik. Jari anjo anatta mungkin didiki ri wattunna ca'di-ca'di. Tengka nalope nampa kididiki ri wattunna ca'di-ca'di, pelengere bicara-bicara baji', sehingga saya tau toata riolo. Ri wattunna ana' lolo tu ana'na, punna poto-potoi lagu lomo Mangkasara, nai' baji' minasana tau toata riolo punna potoi ana'na. Apa laguna riolo tau toa punna potoi ana'na kana? Lompo tu lalo anakku, na nabalasaka te'ne. Aule nania' todong baji'na nita'langngerang. Baji'na binasa tau toata, lompo ana'na. Anggappa ngaseng jama-jamang. Nia'mo jari RT, nia'mo jari RW. Nakana ustaz, "Ka tena harap punna RT." Jawab, "Ngapa tena harap?" Nakana ustaz, "Ka punna RT kan rugi tenaga, RW rugi waktu, mingka punna lurah lumayan racci-racci'na, alhamdulillah." Jari kiri anatta, buru, tu jadi jadi. Iya. Mangkana kipake pangallei lagu-lagu anatta, apa lagu tena matu-matu. Kita tuh terlalu tahu-tahu punna napakelong ana'na barang tahu lagu, apa nakana? Toengi bambo de, toengi tanring, rapponna maledong i bodo banda de, tiawa rurung kalau maledong tappu toenna de, nisambeang bayuanna maledong. Tapi pada ulung masa rekaman de. Atena matu-matu iya. Iya. Jari kiri anatta budi wattunna jadi-jadi. Ingka memang beda riolo tau toaya atau anak-anak riolo sangat kamma-kammaya anne. Kiperhatikang riolo Pak Budi. Ikatte riolo, punna nia' toananni bapa' siagang iamma', attabiki ri dallekanna, attabiki. Punna najanjang maki iamma', ya massa-massai bapa', tena maki molongang. Menandakan bahwa nalarangki tau toata ammalong dallekanna, najanjang-janjang maki bawang, malla' maki. Ikatte riolo baji'na riolo ri tau toata. Kamma-kamma sebagai kurang ajaraki. Pole toananna amma'na siagang bapa'na nijanjang, apa nakana? "Ih, bola'na matanna iamma'i." Ka tena mantong namala kamma-kamma sibagangi. Ngapa? Karena pendidikan, pendidikan, iya. Jari pendidikan atau wattunna jadi ca'di. Sakali bawa langngere' se're ustaz bicara nakana, ri kamma-kammaya, ri kamma anjo hargana bongganna janga, bongganna benea. Iya kamma tojeng. Keberu-beru le'ba' ceramah tasserta kala ri Pabu' 12 motere' ammalo ri Tanjunga. Ammalo ri Tanjunga. Bayangkan anjo tette' 12 ammalo ri Tanjung, jaina motor niparkir anjo ri Tanjung tena ngaseng taunna. Sai motor gentayangan. Kuanaki ngaseng patanna motor anne, na jaina motor niparkir ri aganga. Sallo kuperhatikan, kuperhatikan, kuboya taunna. Naik ri jambata atau naung, irawa sikutu-kutui, la ilaha illallah. Tena tojeng kamma-kamma hargana bene sibagang. Iya, naudzubillah, summa naudzubillah. Makanya, Bapak Ibu, kita selalu mempergunakan pendengaran kita untuk selalu mendengarkan yang namanya dakwah-dakwah Islamiyah minimal satu pertemuan, se're aya' kulle kipilangngeri atau se're hadis kulle kipilangngeri, tapi jai. Tassipatta mo ceramah, ceramah kipilangngeri, tapi nia' kialle tassibe're, nampa kiamalkan, itu yang bermanfaat. Kamanna pole ceramah kita 2 jang, 3 jang, punna antama ri talikana, suri talikana, tena jang matu-matunna. Jari tasse'remo kialle sipattang. Ada satu hadis, Pak Bu, yang sangat penting kita bicarakan di dalam Islam, mudah-mudahan hari kulle kiamalkan. Apa nakana Nabia? "Haqqul muslim alal muslim sittun." Paralluna nikana tu matappa' mae ri paranna tu matappa', nakana Nabia, annang masalah. Pertama nakana Nabia, "Idza laqitahu fasallim alaihi." Punna sibuntuluki tau paranna Islam, Pak Bu, baji' baine kamma tong pabura'ne, nakana Nabia, "Bersallangko." Karena salam itu adalah merupakan doa buat kita. Yang kedua nakana Nabia, "Idza da'aka fa'ajibhu," punna niundangko mange undangannu, alhamdulillah nabangngi anggappaki pahala, Pak Bu, karena kiponei undanganna sari'battanta. Yang ketiga nakana Nabia, "Wa idza atasa fahamidallahu fasammithu," punna barassingi tau nikanangi alhamdulillah. Jari tena maraeng anjo kulle nikana punna barassingang tau kecuali alhamdulillah. Tena tong tau kamma-kamma punna barassingang tu biasa lambarang nakana, le'baka langngere' tau barassing nakalangi ana'na. Apa nakana? Ammatuna barassingang tena nakana alhamdulillah, ammari nakana, "Cappi." Wah, la ilaha illallah. Angngapa nabela kamma ri Islama? Alhamdulillah, itu langngere' yarhamakumullah, anggapai pahala. Kemudian selanjutnya nakana Nabia, "Wa idza maridun fa'udhu." Apabila ada orang sakit, maka besuklah dia. Jari punna tau garring, punna nakana bittereki mentoaki. Iya, anne pasang Nabia. Tapi kupasangki Pak Budi, terutama benea. Punna maeki tau garring, Bu, apalagi ri Mangkasara, tena mingkana sanging nikanre gerang. Ka punna sanging nikanre nierang ri balla' garring, uji rata-rata baja balla' garring aja la'busuki. Apalagi punna mae tau garring nampa sanging ngunti, nakke kusengaja kuceramahkan supaya tidak berulang lagi. Kale battua tau ri balla' garring, jadi jangko battu ri Galesong kodong. Bayangkan apa 10 bangngi lari balla' garringa, na nia' ubeca, na nia' sero beca sudah nia' ngerang ngunti. Nasaba' kabu santama sanging ngunti nerang. Anjo untia parallu kiasseng, Pak Budi, tallungalleji punna jappo'mi. Apa nierang punna tau garring? Punna mae tau garring, Bu, paling baji' nierang rua mukerang. Pertama, doa. Yang kedua, doe'. Jari doa mana doe'? Tapi jai erang. Doe' kan ringang, lompo sumanga'. Allompo sumanga'. Ngare allompo sumanga'? Le'baki terjadi ri balla' anak-anak umur 7 tahun tipeski. Antama ri balla' garring kodong, alhamdulillah, Sitangnga bulang ilalang anjo pong ana'na assulu' anggappa todong bilangang sa'bu. Apala toi kakanna kanang di. Sara todong anu kodong 50 sa'bu, nakubali tong sepatu, agekke mi sepatungku, sanna pun nakana, "Oi, ka punna ero' kodong garring tongko." Kata sitangnga bulang jaki' nalimambi. Tapi teai tau ta'biara kamma anjo ana'-ana'. Makanya, Bapak Ibu, kita selalu mempergunakan pendengaran kita untuk selalu mendengarkan yang namanya dakwah-dakwah Islamiyah. Selalu mendengarkan Nabil azan dikumandangkan di masjid, kita harus melaksanakan salat. Karena anne sambayang, Bapak Ibu, tiangnya agama, kuncinya dari segala kebaikan. Iya, anne sambayang pammoneanna sikamma amalaka. Jari manna jai amalatta, jai passudakkata, bajiki parallu tau, punna teaki sambayang panraki anjo amalaka. Iya. Yang kedua, parallu kiasseng, Bapak Ibu, di, tujuanta Napa'jari Allata'ala tallasa' ri tompo'na anne linoa bukan hanya untuk berfoya-foya saja di dunia. Bukan hanya menumpuk-numpuk harta begitu saja. Tapi tujuanta Napa'jari Allata'ala tallasa' ri tompo'na anne linoa tena maraeng untuk anynyombaji mange ri Ia. Nakana Allata'ala ri Qur'anga, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tena antu nakupa'jari bawang rupataua tallasa' ri tompo'na anne linoa passalinna untuk anynyombaji mae ri Nakke. Dalam surah Al-Baqarah, najelaskan Allata'ala, napassuroi sikamma rupataua apa nakana Allata'ala, "Ya ayyuhan nas." Eh, sikamma rupataua, "A'budu, sombai, rabbakum, karaennu ke'nang, alladzi, ia karaeng, khalaqakum, ampa'jariako, walladzina, siagang ia tau ampa'jaria, min qablikum, battu ri oloangannu, la'allakum, nasi-nasi ke'nang, tattaquna, tambaja malla'nu, agar kalian bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yang kedua, pokoknya apa perlu dilakukan sambayang? Nasaba' anjo sambayanga paling riolo niparessa ri allo kiamaka. Nakana Nabi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Paling rioloa sallang niparessa ri allo kiamaka, Nabia, iamintu sambayanna atangku, "Fa in kana atammaha kutibat lahu tammatan." Punna baji' sambayanna, baji' ngasengi amala'na. Mingka punna panra' sambayang, panra' ngasengi amala'na. Jari, kiballang sambayang sebelum tenapa nabattu mata ri katte. Nakana, "Ustaz, ero' tonja assambayang kodong, tapi tena kuassengi bacaanna." Mange ri masigi a'barajama ero' tea, anti bani-banina masigi. Ka jadi Pak Imam. Attakabbereki imang, attakabber tongki. Rokkoki imang, rokko tongki. Sujud imang, sujud tongki. Lari imang, lari tongki. Katanya susah kamma-kamma sambayang. Sa'lomo-lomona. Iya. Malla kana Nabia, Pak Bu. Injo ini parallu sambayang. Tapi apa sa ri katte ngaseng, Pak Bu, di? Ikatte antu pasambayanga, tea' laloki larangi mae sambayang pinung balloka. Pa'botoroka. Suro antama' sambayang. Ikasseng kamma anjo le'ba' ri rampi balla' kodong, nia' ana' muda lamae sambayang. Ri tangngana gangnga nikuta'nang ri Pak Imam. Nakana anjo Pak Imam, "Eh, laki maeko kau?" Nakana, "Lamae sambayang mangaribi, Pak Imam." Nakana, "Nuassenji mangaribia piranrakang?" Nakana, "Appa'." Nakana, "Moterekko." Nasa'ringko antu. Tena nabaca ngajara, nisuro antama' masiga. Terpaksa motere' anaka. Motere' ana' mudaya. Ri tangngana gangnga sibuntuluki ganna, nakuta'nang toi ganna, nakana, "Weh, laki maeko kau?" Nakana, "Lamae sambayang." Nakana, "Weh, nuassenji mangaribia piranrakang?" Nakana, "Tallu." Nakana, "Moterekko nakke lagi appa' nasuro motere'." Kalau tallu. Tena kulle kamma baca ngajara. Nididiki injo ana'-anaka antekamma nabaji'. Iya. Yang kedua, parallu nikasseng di. Syaratna sambayang ruaji. Minimal syaratnya sambayang minimal ada dua. Pertama, nakana Nabia, "La shalata liman la wudu'a wa la wudu'a liman lam yazkur ismallahu alaihi." Nakana Nabia, "Tena tarima sambayanna se'rena tau punna tena ngalle je'ne' sambayang." Pa'doanganna ngalle je'ne' sambayang, Pak Bu, doa paling bajika nibaca punna menurut hadis, nakana Nabia, "Bismillahirrahmanirrahim." Bismillah nibaca. Tena tambahanna. Angngapa na Islam tena sambayang bismillah coba doanganna? Kapang tu Islam kana manna bismillah tanu hafal, calal mo talasaki. Pada manna bismillah, ka bismillah ji. Ale'bi tau ja sambayang bismillah sanggenna bangkeng, nakana mo Aisyah Nabia, "Illa futihat abwabul jannata samaniyata yadkhulu min aiha sai'a." Inai tau le'ba' ngalle je'ne' sambayang bismillah sanggenna bangkenna, nampa nabaca, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," ri allo kiamaka nisongkeangi timunganna suruga siagang tujua sala se'renna eroka napantamai. Yang pertama suruga busara sambayangji. Kemudian persyaratan yang kedua, nakana Nabia, "La shalata liman lam yaqra'u bi Fatihatil Kitab." Tena tarima sambayanna se'ra tau punna tena ngasseng angngaji, battu angkana tena mantoni sibaca manna alhamdulillah. Ingka punna kiasseng alhamdulillah, Bu, assambayang maki. Manna tena ki maca pangngumpu, tarima Allata'ala, ingka punna macaki pangngumpu, katambangi pahalana. Karena tonji Allata'ala ri Qur'anga, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Karaeng Allata'ala antu tena nibattalli atanna passangalinna ia tonji nakullea. Ri aya' maraenga nakana Allata'ala, "Faqra'u ma tayassara minal Qur'an," baca anjo Al-Qur'an ia paling sannang kalompo-lompona ri kau. Jari, pelajaraki angngaji, Pak Budi. Ingka punna kuta'nang ngaseng ri bainea, nakasigeddaji baine. Kira-kira bucaraji angngaji? Teka mai televisi panra'. Ya gambar tena suara, carada jaki. Ngapa tena kanaga? Carada jaki. Ngapa jadi kamu sarang? Carada jaki. Kare. Tangga lagi. Jadi, alhamdulillah. Anne bangngia ka tenaja baine, tapi insya Allah mudah-mudahan tidak mengecewakan. Ero' kutes anne bainea di, angkana kira cara dia ngaji bainea siagang bura'nea. Ero' kulangngere'. Nakana, "Ustaz, apa hadiahnya?" Punna kulle bukki sambung anne kubacaya, hadiahnya naiki umrah punna ganna' ja doe'na. Anne hadiah kusareangki. Kutes bainea di, konsentrasi punna kisambung ayaka. Nampa kutes bura'ne ikatte, Pak, manna gassing sambunna, tegi bacai. Bainea lo kuta'nang, bilang sambunna, nah. Bismillahirrahmanirrahim. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Oi. Oi. Tena sambunna? Tena sambunna. Bapak-bapak kah? Ini bapak-bapak. Mudah-mudahan tidak mengecewakan. Tapi punna kamma anne bapak-bapak kucini', rupanya wajah-wajahnya wajah-wajah penghafal semua. Iya. Anne punna kamma anne bura'-bura'neta, Bu, saking penghafal. Iya. Ero' jari buktina kutes. Mudah-mudahan tidak mengecewakan. Pilangngeri passambunna, nah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Ke sini, Pak. Allahus samad. Alhamdulillah. Oh, baru-baru cerah dikit orang penghafal. Rata-rata harus sembahyang. Jadi hafalanna ini. Yang belajar ki buku ngaji. Pak, Bu, angngapa ri parallu pelajaran ngaji? Parallu kiasseng, Pak, Bu, di? Alhamdulillah, programna Pak Bupati Gowa Takalar, tena tau nipa'nikkai punna tena ngisseng ngaji. Jadi, ini parallu kiperhatikan nih, katte ini bapak-bapak, ka ibu-ibu, nia' kana'na tau rungka suro pelajaran ngaji. Punna Gowa Takalar, iya naja nih foto tena pa'nikka punna ngisseng ngaji. Gassing kagappa maki assuro nampa tena ngisseng ngaji natta ballasan. Kelebih terjadi rate ri Takalara. Anjo taua tala nipa'nikka monjo na budaya. Nakana monjo Pak Imam, "Dites kurung ngaji nah." Nakana monjo ganna anjo na budaya nakana, "Iya, passammi sambarang mo alle, bodo-bodoa mo to, lagu-lagu mami ka poro jauh gitar kau." Iya, sambarang mo. Nipa'nikka ri Pak Imam, nakana Pak Imam, "Baca minte." Bismillah, kodong. Bismillahirrahmanirrahim. Nakana Pak Imam, "Bajiki bacana anne." Le'baki nabaca bismillah, injo mante kira-kira 3 mani'. Nakana anjo ganna, "Sambungmi." Nakana tau rong atur napas to. Apa atur napas? Gue semua dingin, nakana baca apa nasambungi. Selalu dikasih ke dingin, nakana, "Baca mintu bacaan, sambarang mo." Anne pung anak muda kodong, tena ngisseng ngaji, tapi pore lagu-lagu ka pemain gitar. Anjo pung anak muda assele mae ri kanang, acciniki tu kangkang. Assele mae ri kiri, acciniki tu kangkang. Terus anjo mae lagu-lagu apa nakana? Apa takata lakkapura? Apa minta kata lakkapura? Nampa anjo sari'battangna anjo pung baine, sanging pung hafal Al-Qur'an. Nakana tau sari'battangna anjo pung baine, "Inakke anne kuhafalaki anne Al-Qur'an 30 juz, tapi tena kulle langgappa bacaan ilalang apa takata lakkapura." Mingka memang napare-pare, napare-pare, iya. Ya, alhamdulillah, jari pelajaraki ngaji, Pak Bu, pelajaraki ngaji. Pak Bu, sibatu Qur'an 30 juzu'. Huruf lanipelajari minimal 32 huruf, battu sibojeng rong allo pilajara. Anne kaparatena. Anne bangngia, bangngi sannengi. Punna muko ri bari'basako pilajara mi rong lepong rong sangngina bangngi te lesu-lesuki. Allonna pi salasana balisaki mae ri ba. Anjari gattenro kotana inatta ma' lampo dapakku ba. Lamanna sikola maneja wanjajangku ba. Tena kela mae ri mall ba. Ammotere' mi tettaku ba. Iya. Apa salahnya? Tapi karena faktor kebiasaan bisa karena biasa. Netta pada barisan, "Assalamualaikum," nikana ba. Tena tuna cocok. Jari kini dikana tangaji, Bapak, apalagi kamma-kamma ini. Nia' mo guru TK, nia' mo guru TK ri masjid, katanya dikana tahu-tahu tinggal pembayarannya. Tinggal pembayarannya. Ingka ngapa injo kamma-kamma anaka biasa nammalasa, ammala tena ngasseng ngaji. Ikatte tau toata mi sipa'gang, kodong tau toa sipa'gang. Ero' nakke lena tera ngaji, ingka sanna' pala sanna' bayara. Bayangkan punna 20.000 nisuro bayara sibulang, ero' nacicili. Nacicili 20.000, parallu kiasseng, Pak Budi. Anjo guru pangajar ri masigika parallu kiasseng angkana teai antu batu kalikiri nakanre. Sangkamma jaki. Jari punna 20.000 teai maki ciciliki. Apalagi punna lagi 3 bulang. Iya. Kajara ri balla kodong. Mae ngaji nisuro bayara, nakana injo ana'na mae ri amma'na, "Ma', nisuro tau bayara 20.000." Apa nakana amma'na? "Allessoko ngaji ri masigi 10.000." Allessoko, mana kamma lagi ri amma'na. Narapi' habis punna nakana, "Ma', nisuro tau bayara 10.000." Apa nakana amma'na? "Allessoko mae ri tata ngaji, na ri tata antu golla ji na kaluku." Memang ri tata golla ji na kaluku riolo, tapi butuh pengorbanan. Punna kucaritangi sejarahna guru pangajiang riolo, Ikatte punna lampa angngaji riolo, tette 2-ki lampa, tette 6-pi motere'. Angngapa nasallo kamma? Ka punna battu mae ri guru pangajiang, langsung angngaji. Kiuta'nai tau toata riolo, apa nigaukang? Punna battu mae ri guru pangajia katte riolo anjo, tenaki langsung angngaji. Angngalleki rong je'ne'. Angngalleki rong je'ne'. Iya, nibone ngaseng kombona guru pangajia, apa saba' kombona guru pangajia, 9.000 barannina. Apa irate ro dallekang ri boko niparassi ngaseng, kemae je'neka. Sikilo bellana, tana buang 30 meter ri se'ro. Coba bayangkan niparassi ngaseng. Rassi kombona guru pangajia, tapi ngaji, apa nigaukang? Nibarrasaki rong parlakkeng balla'na guru pangajia. Kiuta'nai tau toata riolo, nibarrasaki. Nampa riolo injo rata-rata guru pangajia parlakkeng balla'na kurang lebih 1 hektar nibarrasa. Nampa apa nalamu? Gorong bulo, lobe-lobe, congkili', nibarrasa ngaseng. Sitangngana pi naki ngaji, bayangkan. Tette 2-i lampa, tana pi motere'. Kamma-kamma nia' sijamami anaka, jari pilajaraki. Appilajaraki angngaji. Apalagi punna acara kamma anne, Bu, punna acara kamma anne, memang afdalna injo acara kamma anne punna diawali dengan pembacaan Al-Quran. Diawali dengan pembacaan Al-Quran. Itu lebih afdal. Nakana Ustaz, ero' tonja angngaji, kodong tapi tena kuisseng allagu. Tapi allagui ki baca lagu, ambil Al-Quran, nakana ro tau kampong-kampong andarrasa, angijaki. Jadi saya tau toata riolo, Bapak Budi. Anjo tau toata riolo, punna lajaraki angngaji, nagisseng napaijaki. Ada batena ija riolo tau toaya punna alhamdu. Karena keurang ija riolo punna paija anjo guru pangajiku ri kampong, apa nakana? Dapura temmano langkana al, haira temmano mingkana ham, dalang dapang kana du alhamdu. Punya tau toa riolo iya. Nampa nasambung. Lanrawa saddu langkana lilla langa lipang kana la hairawang kana hilillahi. Baji' ro tau toaya iya. Nakana, "Ustaz, tena kamaraeng anjo." Ngija kamma injo kana tena kamaraeng, battu ri katte mami. Kamma mami rupa-rupa guru pangajia. Nia' torre ballakku guru pangaji Mangkasara', tau singara Mangkasara' battuki mae, Pak, Bu. Kamma battu ngijje nakana, "Lepu tanrika, baera waccidong, taera teccongki." Baji' ri. Kasere-sere mo, siallo, kan jadi dulu ya, pelajari. Baji' ri, jangan menteri cara'de. Iya, tau sengngana tu battuki mae, battu ngijje tu battuki mae. Jari kusseng tu battuki mae. Jari kiajaraki. Bu, kipercayai di atau tena kipercayai? Jari ballakku ana'-ana'. Jari pantama ri SD sikola kana Ustaz, ero' tong pelajara Makassar kabaji ulangi, ero' kana pilajara mo kana. Ana'-ana' termasuk cara'deki. Ngapa cara'deki ana'-ana'? Kanya ero' tu pangana-ana' kodong. Lamai sambayang ri masigika, nalangngere bapa'na tarattu. Nakana, "Ustaz, kulangngere bapakku tarattu, ana' kujattu'na." Bayangkan punna tuna panejja. Bukan ana' anteka battu jattu'na bapa'na, nakana kammanna Ustaz. Baira tingkana ba, baira tingkana pa, kabudapang kana kul, pura tingkana ata, ira tingkana tara, ira tingkana rata, dapang kana tu bapakku attarattu. Anu sanna molo-molonang tu, ero' tu menjadi pelajar ya. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai bahan terakhir, Bapak, karena baru juga malam pertama, masih ada dua malam. Saya berwasiat kepada semua jamaah yang hadir pada malam hari ini, Pak Budi, punna tambaki musibah kematian, tena laloki nianggaukang nikanaya muratap alias appitoto. Tena jalaraki Nabi angngarru', Nabi angngarru' mako punna tambaki musibah kematian, selama je'ne' matanu, tena susa bulo tolinnu. Eroki angngarru' mo ri dandu akkulle tonji. Nasengkeroki angngarru' kana, "Hu, hu, hu, hu," kulleji. Atau kori angngarru' kana, "Hu, hu, hu, hu." Betul kan? Yang penting jangan muratap, appitoto istilahnya. Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, mungkin pembudi sikamma anne kurapi kebetulan kepala bertangasing. Punna annaba nisarekkang ri Allah Ta'ala, na punna sala tabiki pammopporang mama. Yang namanya manusia biasa tidak luput dari kesalahan dan kekeliruan, dan juga tidak terlepas namanya dosa dan noda. Nakana Nabia, "Kullu bani Adam khatta'una wa khairul khatta'in at-tawwabun." Semua anak cucu Adam, kata Nabi, punya dosa dan punya kesalahan. Tapi sebaik-baik orang yang berdosa, orang yang bersalah adalah orang yang mau kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Pak, Bu, punna bertobat kita kepada Allah Ta'ala, insya Allah semua dosa yang pernah kita lakukan, kesalahan yang pernah kita perbuat, insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuninya. Ingat firman Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai kabar gembira buat kita semua. Apa nakana Allah Ta'ala? "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." Nakana Allah Ta'ala, "Kanangi Muhammad, bahwa Muhammad tanggu le'baka panggaukang dosa, panggaukang sala, manna antekamma jaina, antekamma lompona, la taqnatu, tea' laloko tappu' rannui, min rahmatillah, battu ri pangngamaseanna Allah Ta'ala. Innallaha, sa'genna antu Allah Ta'ala, yaghfiru dzunuba, napamoppori dosa jami'a iangasenna, innahu, sa'genna Allah Ta'ala, ghafurun, masarro mamopporo, arrahim, na masarro mangngamaseang." Hadirin sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya tutup, Pala tarima kasih ngaseng, Pak Bu, angkanaya punna sinampe' nabokamo lampangku, teaki rampea kodi, ingka rampea gula, nakurampe kaluku. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam hari ini mendapatkan kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat kelak nanti. Amin.